Pärmseene vohamist aitavad nii pidurdada, pärmirakkude seinu lõhkuda, eeskätt sellised kibedad ja mõrudad taimed. Samuti, nii nagu Agnes rääkis, et pärmsein armastab magusat, siis mõru ja kibe on just see, millest ta püüab kõrvale laveerida, ehk et see talle ei meeldi. Ja võib-olla räägikski läbi, et mõned taimed, mis nagu eriliselt torkavad looduses silma selle poolest, et nad on antibakteriaalsed, nad on seinevastased. Võib-olla nad ei ole isegi niivõrd kibedad, aga nad on nagu teada vanad sellised klassikalised abimehed, mida ka meie esivanemad on kasutanud. Üks selline äge taim on eestlastele tuntud vorstirohi, kutsutakse teda puneks ja Itaalia toidusõbrad teavad ju küll, mis asi oregano on. Ma soovitan kõigil punet natukene kasvatada ka enda aias, et isegi metsas sisse tuues läheb ta mõnusaks puhmaks. Varakevadel saate punemäe lehekesi, et oma toitu mõnusalt maitsestada, aga aias kasvanud õitel on rohkem sellist võimsust siis just õite poolel kui metsas kasvanul ja ta läheb väga lihtsalt ja väga dekoratiivseks, et oregano võiks olla kindlasti üks nendest taimedest, mida enda lähedal pidada. Ja ta ei ole ainult pärmseene, vaid ta on ka antibakteriaalne, ta on kõikide viiruste korral on ka hea abimees. Mida veel? Meile kõigile kodune küüslauk. Kes siis meist küüslauku ei armasta, eks ole, et leppige perega kokku, et nädalas nendel päevadel on meil küüslaugu leivaõhtu ja vägagi hästi töötab, samuti sibul. Kellel magu kannatab sibulat, toores sibulat süüa, siis sibulat annab ka ju erinevates salatitesse peita, et ta ei pea alati olema kibe, aga töötab küll. Meile tuntud võillillelehed, võillilleõied, võillillejuured. Et kui kevad tärkab, alustage võillillehtedega, siis tulevad meil õied, sügisel juured ja vägagi selline toekas abimees pärmseenega toimetulekuks. Üheks minu lemmikuks on mustpähkel, kes on teda kasutanud, on antibakteriaalne, samuti ka kassiküüs, mis on selline võimas looduslik antibiootikum. Aga eestlastele kindlasti mitte võõraks ei ole jäänud, ma usun, nii koirohi kui ka soolikarohi, mis on nagu eriti mõrudate ainete eesrindel, et ka erinevate viiruste puhul oleks tark mõte just nendega alustada.